Wiesz, kogo ostatnio widziałem na necie? Huragana Spencera. Jebaniec miał chyba ze 3 metry w bicepsie. Poczekaj chwilę, popakuję sobie na klatkę pianinem. Wypierdalam na dwór, bo ci sierów wspocił. Co ty pierdolisz? Gdy tak sobie stałem na dworze jak chuj na weselu, pojawił się on. To był Zbysio, mój kumpel Nyga. Błockraken, mu powiedziałem. Błockraken full, co tam u ciebie, Karl? Ha, nie wiesz. Zbysio był na bani, więc rozmowa się kleiła jak nigdy. Nagle stało się to, czego najbardziej się obawiałem. Ten piczochlast zjebał się na Jana. Powiedziałem do niego fuck off man. I wtedy widziałem go ostatni raz żywego, ale to całkiem inna zjebana historia. To jest moja gangsta babcia, z którą czasem strzelam do gliniarzy jak ma dobry dzień. Na chuj się czaisz, czarnuchu, mogłam cię kropnąć. Kurwa, Karl, niezły Nyga z ciebie. Dobra, kurwa, pizdusiu, choć to ci najebie w ten czarny beret. Choć jebańcu, to pokażę ci kilka ciosów waginalnych, to zminkniesz. Ło kurwa, ale się nacięłam. Muszę częściej się pałować, bo to nic z tego. Po tej omie masz pary, madafaka. Nara, babiczka, see you later. Dobry gangsta musi mieć dobrego dealera z bronią i prochami. Tak się składa, że znam jednego, mówią o nim tinki łynki, ale ja wolę mówić na niego Black Nyga. Postanowiliśmy zebrać ekipę i wbić na jakieś house party. Babcia lubi sobie czasem przypalić. Jak się już zjara, to wbijamy na jakąś imprezę i robimy zadymę. Jaraj, babciu, jaraj. Kurwa, chuju, pożałowałeś, a niech cię wyjebie stado białasów. Zapadliśmy po Krishna Nygę i pięciokrotnego mistrza Strong Size Dentki, który już na nas czekał. Aż tu nagle pojawił się ten stary jebak Spence. Wiele rzeczy w życiu widziałem, ale takiego kozaka nie. Ten dominator miał ze 3 metry w bicepsie, a na klatkę to brał z 8 ton. Aż tu nagle nie wiadomo skąd pojawiła się babcia swoim rollerem i zaczęła wymiatać. Wiedzieliśmy wtedy, że odsiecz nadchodzi. Ej kurwa, Nyga, zczaj to. Błockraken kartoflanełby, siema babciu, może mała ustawka na ćwierć mili, stary, możesz mi possać wał korbowy, jesteś cienki jak dupa węża. Dobra, to ty tu rządzisz, ssać buły leszcze.